Nénten suwé wus punika. Wiakti sangkaning angob, makasami ngantenang indiké punika. Nénten suwé kawéntenan segarané kadi asapunika. Raris saking Teleng Pasih. Raris nénten pasangkan saking teleng segarané punika. Saget medal Ardha Candra. Wiakti tan pasangkan raris medal minakadi Ardha Candra saking tengahing segarané punika. Déwi Sri lan Sri Laksmi. Nglantur raris medal minakadi Déwi Sri makamiwah Déwi Sri Laksmi. Miwah kuda Ucésrawa. Sapuputé kadi asapunika, raris medal kuda mawarna putih mulus, wiakti nénten wénten tios wastan dané Ucésrawa. Nglantur kastuba manik. Wus punika raris kacaritayang medal saking tengahing segarané, boya ja wénten tios manik luih pisan, mawasta manik Kastuba. Sami sané medal iku. Risampuné kadi asapunika, punapi raris pidabdab asing-asing sané medal saking tengahing segara punika. Para déwa teka ungsi. Wiakti makasami sané medal saking segarané, raris ngungsi para déwatané sami. Para déwa togar jita. Wiakti tan sipi garjitan para déwata, kaungsi olih daging segarané makasami. Para détya angsek sami. Ngaksi indiké kadi asapunika, minakadi para détya makasami engsek-engsek maplengek. Para déwata masurya. Taler minakadi para déwata makasami masurya antuk garjita kayuné kalintang. Polih upah ngudek pasih. Rikala punika wiakti para déwata masurya santukan marasa nénten pocol ritatkala ngudek segarané punika.